bussiga Eirados Radosse ja arvata võib, et see matkarada läheb siit alla vist. Olen jõudnud Eirados Radosse, siis see on nagu ülemine vaateplatvorm, mis Nunnade orule, kust avaneb vaade. Et aga seda orgu nüüd väga küll mul pildile vist ei jää. Aga seal ta on. Kuna ma olen ise varjus ja päike paistab nüüd selja taga. Мы Белоруссия. Белоруссия, окей. Siin on nii, et kui oled päiksepaiste käes, siis on nagu soe. Nii kui varju lähed, on jube külm, mägede värk. Et see on asja teada, et kus kohas siis hakkab minema see jalgsimatkarada. Enamus rahvast, kes siin on, vist ei lähe jala, aga see läheb sealt kuskilt sealt bussi tagant. Vaatame, kas leian. Nii, siit ta peaks siis minema. Mingisugused puud, mille vilju saab ka süüa. Pähkelda päris ei olnud. Ma igaks juhuks seda sööma ei hakka nüüd. Siin on nüüd täiesti normaalne rada, aga mul loomulikult vihmaga seda ei kõnniks, sest ta on täiesti pinnase tee. Kokku brittidega Nottinghamist, kellega siis tegime vastastikku pilte või kaunis kohas. Nii et sain ka kena pildi, kus ma olen tervikuna peal, mitte ainult larv ja üles tõstetud käsi. Kuskil siin voolab vesi. Seal vist. Siin on nüüd kaks võimalust, kas minna paremale, vana maantee peale või vasakule. Arvata võib, et lähen vasakule, sest siin üks linnuke siristab väga kurjakuulutavalt või tähendab hoiatab millegiga, et nüüd parem ei lähe siis. Britid on must ette jõudnud. Jube kiiresti kõnnivad. Vanad matkajad vist.
Ettevaatlik tuleb ikkagi olla siin. Vahtid oma jalg ette. Enne Lunnatorgu olevale ühele vaateplatvormile, siin on isegi laud, kus saab istuda ja siit hakkab midagi kohe kokku alla varisema, kus nende kaunite palmikestega kahjuks. Nii olen siis Nunnade orbi jõudnud ja esimene tüütu asi oli see, et nii kui maha tulid, nii hakkasid taksojuhid ja kõik hotelli, restoranid pealegi, ma tulen nüüd sööma meile, oled ju väsinud on ja mõtlesin, mul on sai kaasas. Et see on nagu tobed, et õnneks Funchalis sihukest jama ei ole. Äge nimi. Mägedes oleme Käperianes kohaliku juurust. Nii, ja seal paistab see platvorm, kus kohas ma Vikerkaart nägin. Selles orus oli midagi siin tegemist nunnadega, aga põhiline selle oru väärtus on see, et Madeirat külastasid sageli piraadid, aga siin olid nad peitunud mägede taha ja elasid rahus siin oma augus. Päris põlevagi sõita bussiga.
see cable car'i värk nüüd siin läks maksma siis 16 euri edasi-tagasi. Ma vahepeal mõtlesin, et justkui ma lähen nagu jala alla, aga ma viitsi vist enam, ma olen juba ühe korra alla läinud mäest. See siis on Funchal, me hakkame varsti minema Funchal, nagu nad ütlevad koordinaate taha, nii et seda rohkem enam näha ei ole varsti. Aga ees on banaaniistandus. Tore on selle, kui korjata sinna ääre peal banaane. Väike libastus. Kuidagi vist on nagu ekspressliin, et vahepeal peatus ei olnud, aga siin hakkab paistma nüüd lõpppeatus juba. Nii ongi lõpppeatus. Siin üleval mul on siis nagu mitu optsiooni, kas minna Jardim Botanikusse või Igreasse, see vist on mingi loss. Mägi on nagu selja taga, aga siit tuleb jälle ronida. Hirmused mood. Mingi kabel vist. On jah. Peaks olema kuskil siis botaanikaed. Neil veel. Kavalad läheb maa alla. Alla minek tuleb hirmsam olevat. Siit kuskilt üles, aga pole küll lootustki. Koledad taedatud, aga nad avaldas selline vaade, ainult et mul ei ole seda vaja, nad on näod. Aga siit mere äärde ei saa. You